sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o Kaduratan, si Henry M. Kaiba dyan. VP Henry, La la Henry la la Maceda, la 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 la. Warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa bingkion. tutok lang sa DCGB, unagas tabanggi. Magkamay tinawin, VP Henry na rin happy. Again. Henry M. In the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. unagas tabanggi. VP Henry kan DCGB at I don't be. Magayuno na ang pagkaagat si Pramerade. Sana po so bagyo humarayo ang direksyon. Ha? Anong arang ka itong bagyo si Upong, ha? Sana po si Upong humarayo mga tugang ankuan, humarayo tabi sa Pilipinas. Ha? Sana po tumaas sa dagat na lang umagi si Upong. Taod taagihon tatabi mga tugang ang direksyon ka, ang susugon tatabi sa pag-asa. Ang susugon tatabi sa pag-asa kung pasain tabi ang direksyon ni Upong. Pangyari ka ni kay Upong. Good morning. Terindog. Marata. Tindog. Welcome sa programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang borosot habang naka-morning hirit. Kumusta po may mga birthday ngunyan? Happy birthday ngunyan. May mga travel ngunyan. Magandang morning po Pilipinas. Mga Bicolano sa manapartikan mundo. Good morning Tiwi. Hanggang Santo Domingo. Maray na aga po sa Indo. Good morning po Libon hanggang Ginubata. Good morning po Kamalig hanggang Rapurapo. Good morning po Legazpi City. Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa manapartikan mundo. Ini po ang programang Morning Hirit sa DCGB. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Oh yeah, of course. Ang lalaking mahirap iwanan, hindi basta nakakalimutan. Henry M. digdi po sa Morning Hirit. Hindi ba, baby girl? Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Gayon. Kasi daw boses ito, Chip Ramira, no? Lingaw ko na. Lingaw ko na kung kasay boses ito. Lingaw na, ganun talaga ang buhay. Nakakalimutan pag matagal na. Bueno. Aramon tanaw mga tugang-an, mga baretang unya na pag-aaga. Dili po mga tugang sa indong programang Morning Hearing. Mga baretang pinag-urulong. Busy. Mga baretang kontrobersi. Bareta. Angel, good morning. Pasok. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa yung mga paraantabay sa mga dugang tapang bareta dahil sa pigbabantayan ng Tropical Cyclone Opong. Epektibo alas 12 min matanga ngunyan aldaw, Setyembre 24, pag-discourage na kan Land Transportation Office Bicol ang pagbiyahe kan bako man mga importanteng land travel lalo na sa mga ruta pasisiring asin hali sa mga probinsya kan Masbate asin ang mga mabiyahe pasiring sa o kung manakonektar pasisiring sa Visayas asin Mindanao na maagi sa mga pantalan kang Matnog asin Pilar sa Sorsogon ibahan pa ang pantalan sa Piduran Albay.
Kaibahan per di DVP ang mga mapasiring asin na ang haliman sa Islang Probinsya kan Catanduanes na maagi sa Tabaco Port. Oho, Ini ang okay. ipinaluwas na travel advisory kan LTO Bicol dahil sa posibleng raot kan panahon na mamatayan dahil sa tropical cyclone na si Upong asin basado naman sa kahagadan kan Office of Civil Defense sa Bicol dahil nga ni ang pag-iipitaran diki iyuan pag-rusto o pagdakol kan mga pasahero asin bihikulong may stranded sa man iba-ibang lugar sa Bicol Region. Siniguro man kang LTO Bicol na mapapadagos ang saydang monitoring sa sitwasyon kan panahon para makapagtaon ng abiso sa mga motorista alad at sinauwan nila doon na dapat iprioridad ang kaligtasan ng gabos sa gabos na oras. Ayun, Yan, okay. VP, Tama ano, yan, para di istorya pa? masyadong magdakulan mga stranded dyan sa mga kwanta, sa mga Apo. kwanta, sa mga Pantalan. pantalan. Yan. Okay, good. Mabuhay. Ang Yan, LTO. Ang mga istorya pa halit sa luwas sa Angel Mostaza Disid Kevin. Alright, sige. Yan tabi mga tugang ang latest dyan tungkol sa kay Umpong na paghanda. Tabi kan Department o kaya kan Land Transportation Office. Taod-taod ano? Apo nang tatabi ang pag-asa para po sa latest forecast. May kinaraman dyan. Aramon taman daw kung anong mga paghanda sa iba pang mga local government units. Ha? Iba pa tabing mga local government units. Ngunyan aldaw. Hindi po mga tugang sa indong programa. I know you want me. Basta Morning, Henry M. Doon kita kay Karen Ala. Karen, good morning Karen. Morning, VP Henry. Pipa notisya naman tulos kan APSEMO sa Provincial Social Welfare and Development Office ang DSWD Region 5 Aha. para sa preparado dangan additional na mga sako nin bagas para sa probinsya nin Albay bilang pagpreparar sa nagaadang-adang na bagyong Upong sa Biyernes sa kinibong PTRRMC emergency meeting kasuhapon. Inabisuhan ni APSEMO OIC Roderick Mendoza and PSWD na magpaabot na nin siring na notisya sa DSWD Bicol kung in kaso makusog ang tama kan tiglalauman na bagyo, magpadagos man ang relief operation kan gobyerno provincial kan Albay sa mga maafektaran kay ning tropical storm Upong. Ang laktang na ini parte pa kan mahigot na preparasyon kan gobyerno provincial sa pig-aantisiparan na bagyo sa Biyernes Naiko. na sinabing may posibilidad nanggad na maglandfall o kaya agi nanggad sa Albay sa Iyo. maabot na Biyernes. Deko kursunada ini ah. Okay. Oho. Yan tas tanto, sinabi man ni PSWD Officer Maria Vivian Sea na may existidong 623 pa na mga sako nin bagas ang probinsya na nakahanda man para sa relief goods. Oho. Friday ha? Okay. Ay nako. Okay. Sige, good. Ay, Yan. good to know na preparado ang provincial government para dyan. Buda iba pang mga LGU. Ano, sana mag-ibang direksyon ni Siumpong. Tumbok talaga ang probinsya Kanalbay. As of now ha? As of now. Ha? As of Opo, now. Bibi. Tama. Iyan sun tighuro ng kasuapon? Opo, VP Henry. Oo. Yan naman And then tagapag-asa. Yan duman so pag-asa, ang nagrepresenta duman si Miss Alexis Rivivar, asing iyon ang gadaan na pigsabi duman na may posibilidad talagang kung maglandfall man, Oo. maagi ini sa Albay. Oo. Asin pinag-apisuan naman ni Sir Roderick Mendoza sa mga Oo. presente duman na mga local MDRRMO Oo. na kung sakali na may aram ining mga aktibidad nagigibon ngayang Huwebes Biyernes, Dahil na kung muna. pwede kansilaro na Okay. dahil na ngaya padagos dahil sa pikalauman na bagyo. Natulay mo lamang ako chinat. Nayaon pala naman si Alexis. Zoom meeting man lang din. Zoom ito. Sa mga Aha, sunod, madidisgaran naka-zoom Aha. okay. Madidisgaran ka ka Zoom. Okay. Zoom pala. Kung pagod ako, face-to-face, Hindi po. naka-zoom. Okay, Aha. sige. So next time pag yaon siya, i-chat mo uli ako, ha? Okay? Malakas ang bagyo. Malakas ang tama. Okay, malakas. Alright, sige. Iyan ang report. Padagos kitang nakaantabay. Kalan ala. Yeah, thank you so much Karen sa report. Hali po dyan. Problema to. Sana sayon ta sa pag-asa. Si Henry. Log ko muna si Pading Al tapos sa pudang ko si pag-asa ha. Di inuumaga, your partner Problema in ini. the morning. Good morning Pading Al. Pasok anong latest diyan? Morning, Baday, dahil pa nga ni Bagyo, brown out na analay ko. Ay nako. Okay.
Sabi, pigluluway-luway naman na ma-improve ang Aleco na pagkatapos pa ang substation yan sa Kuliat kan Daraga dangan sa Ligaw substation. Sa informasyon ni Congressman Attorney Pio Garbin Jr. sa interview sa latest manindang komunikasyon sa Aleco, tigalat mo ng at least mag 80% ang patrabaho yan sa Kuliat and Ligaw antes na padagos man ining planong substation digdi sa area kan Bunker 1 and Imalnod na plano man bugtakanin additional na substation para maging marayman ang serbisyo kan kuryente digdi sa southern pagkan Legazpi going to Manito. Parte ni kan itinao naman na budget kan gobyerno nasyonal so NEA sa esfuerzos kaito ni na Congressman Saldico dangan nina Congressman o kan inot pa sina Congressman former Congressman Attorney Jill Bungalon ngunyan Congressman Garbin na pigaagad kan Aleco an 1.3 billion na total rehabilitation kan Aleco itinaw na yan kag gobyerno probinsyal alagad padit-dit ang release and pigkatapos na lang daw yan sa Ligaw and Daraga after kaya digdi naman matutok sa southern Balkan Legazpi. Kaya so far ngunyan, nagiging sitwasyon, arog gani, dahil pangani bagyo, brown out na naman digdi sa southern Balkan Legazpi. Okay. Yan Sige. na informasyon digdi sa area ko, Alarmario, DCGB. Thank you paring Al sa report. Hali po dyan sa Luwal. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sige, tawagan muna natin ang Pag-asa. Aramon ta daw kung ano ang latest lamang kay Umpong. Ano? At nahiling ko digdi sa ito bagang so forecast kang Pag-asa. Mga tugang tumbok ang ay nako, ang Albay. Buda ining in between kan Albay and Catanduanes. Ano daw lamang kung Good morning, DT. Good morning, amigo. Yes po. Kumusta sa imong aldaw? Ngunyan na medyo ano kita medyo Maray. busy kiliit. Yung ani ana. Kaya sige daw tadagugon tamigang forecast ta. Nagbukas ako sa website nindo. Ninervyos ako nailing ko na direksyon ni Umpong. Yung nga ni BP medyo uminangat so Iyo adi. track kay ni Umpong. Ay nako. Okay. Sige daw tabi migong Jim. Go ahead kayo tabi. Go ahead sa forecast. Kayo po marahay na aga sa tuyang mga paraan tabay para po sa update sa kamugtatan kan sa tuyang panahon. As in digdi sa panibagong bagyong pigmo-monitor ta sa laog kan sa tuyang area of responsibility. So kasubag ganing alas 4 nin aga ang sentro kaining si bagyong Umpong tigkakalkulutang nasa 855 kilometers east kang northeastern Mindanao. So sa ngunyan DP nagkusog na ini saro na siyang tropical storm category na bagyo ang sa iyang maximum sustained winds minaabot na sa 65 kilometers per hour as in pagbugsok Panduros o Sogastanes minaabot naman sa 80 kilometers per hour. Ini padagos na naghiraw pa pasiring digdi sa direksyon kan Sulnupan, Timog Sulnupan sa rikas na 20 km per hora. Sa iyang forecast sa masunod na 12 oras, posibleng nasa east na inik kang Surigao City digdi sa Surigao del Norte. Sa ngunyan di digdi sa Bicol region, wala pa man siyang direktang epekto, pero aktibo pa man gararay ining sa tuyang southwest monsoon o habagat na iyo ang madaraki madampog na kalangitan asin mga pag-uran sa dakulang parte kang Bicol region. So sa ngunyan DP, Wednesday, medyo marahay-rahay pa man ang lauman niya itong panahon. Padikit-dikit na oras masiirit pa ang aldaw, pero generally, madampog po kita asin may chance sa aking mga pag-uran. So bako pa man ini dara ka ini ni bagyong Umpong, so ang epekto ni Umpong tiglalauman ta bandang sa aga pa po iyan asin mas critical pag-abot kang aldaw na Biyernes dahil tiglalauman ta na posibleng
landfall nga ni o tumama ang sentro kaini di po sa Kabikulan. So base sa latest bulletin ta na pinaluwas kasubagong alas 5 na pigtutumbok na kaini ini pong southern part kang Catanduanes as well as ini pong Albay. So padagos po kitang matao i-update sa mga masunod na oras manood po digdi sa pigmo-monitor tang bagyo. So digdi manggiraray dito sa Bicol region nasa tuyang temperatura sa bilog na maghapon pinakahababa na sa 24 degrees Celsius as in pinakahalang kao posibleng umabot sa 31 degrees Celsius. So wala po makitang nakamanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop ang Kabikulan. Lauman sa ang moderato sagkod sa minsan na maalo na kadagatan dito sa Bicol region, lalo na dito po sa western side kang Bicol region. So yan lang po nabibi ang sa tuyong update para sa kamugtakan kan sa tuyong panahon. Hali po dito sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat Marhay na aga. Apo, Jim, tama ba sunadang hukom ang natutumbok niya kung ining ma-maintain niya ang direksyon niya, ang agi niya ining between Catanduanes and Albay, tama? Yes po, southern part. Oh, so sa Albay. iya, okay. Anong chance po na magbago siyang direksyon dahil pwedeng weather disturbance na makakuan ka ini, makapabago kang direksyon niya? Ang inikayang so movement kang nainot na bagyo si bagyong Nando Opo. nakaka-apektar pa manggiraray sa hirap niya. So I see. kung maripalot na nagrekas baga po si bagyong Nando, Oo. nagrekas man sa dalagan kay ni Iyo ano? Opo. Nagsabay siya kaso hapon nasa GIS. Oo. Yan, lang 20. Oo. Okay. Oo. Anong chance ang tumaas tabi ni sa inutang kan sa kadagatan na sa inutang itaas kang Catanduanes? Ini po, although nasa laog pa man talaga kang sa tuyang ining cone of probability na magtaas siya, titrack, Opo. or even magbaba po dito sa southern part kang Bicol. Yan. Oo. Any chances po talagang affected ang Bicol region. Bicol region. Kasi rin man po ang mangyari dito sa Doha. Okay. Pag sinabing affected siya, di man ang hulugan nakita ang sentro, di ba? Pero Oo. ako na po siguro wala na siyang kumbaga significant na positive effect. Oo. Maski na yung po magagi sa sentro since Yung manggiraray. expect na up to severe tropical storm posible niyang intensity sa mga masunod na adlaw. I see. Okay. Kung si Umpong lumawas na sa PAR, harayo na, may epekto daw ito sa direksyon niya, tabi? Umpong po or si... Sorry, si Nando? Kung Actually, hindi kasukapon pa. Nagluwas na, no? Sa tuyang area. And then, nag-final issuance na kita-bulletin kay Wala na. Nando. Ayun. Okay. So, definitely, kay Umpong na ang concentration mo niyan, ano? Iyo po. I see. Kasi digdi sa naling kung kanindo sa alas 2 p.m. kung dahil siya magbago ki Speed 2 p.m. September 26. Yaon sa tuya? Yes, David. Between Iyo po. Albay and Catanduanes? Yes po. Ay, nako. May chance sa tabi, Migo, na magkaskas pa ini o ano, tabi? Magluya? Dalagan? Mas halangkaw ang chance na magluya siya dahil nga pag nag-landfall si Nando dito sa southern China, Oo. definitely maluya po ang kaya speed. So, daiman siya ma-maintain kay 20 kph ini si Umpong. Ayun. So, gari mapupugulan siya, ano? Mapupugulan siya. Iyo po ang nahiling ta. Baka magluya pandalagan kay ini. Iyo po, habang approaching hindi po sa landmass kang Bicol region and Eastern Visayas. Pangyayari. Pero nga ni po sa coordinates kay ni Migo, Jim? So sa ngunyan base ka sa bagong alas 4 na nasa 9.8 north. Okay. 133.3 east. 133.3 east. North. Salbatan. Hababao na maray ining 9.8 na ini. Iyo po. Are, yung Nababa. ang coordinates na sa Albay Legazpi 13.0 ano? Ang Legazpi? 13.5. 13.5 kita. 13.15. 13.15, 13.15. 3.7 east. Ay nako. Okay.
Di as of now, ang may typhoon signal pa lang sa may northern Mindanao, northeastern Mindanao, ano? Ngunyan BP, kung pag-uro nun to si Upo, wala pang nakabanderang typhoon wind signal. Igwa po, so duman kaya bagyo. Kanando. Oo, yeah, iyo pala. Okay, di harayo pa siya nasa 855 kph per hour ang distansya niya hali sa landmass. May posibilidad na magkusog tami ni Bigo. Nasa dagat, di ba? Ugalang kang bagyo. Iyo po. Sa Sangunyan, siya tropical storm category. So, dauman niya to na posibleng ma-reach o itong category na severe tropical storm. I Bago see. siya mag-landfall kundi sa Bicol. Okay, medyo pahiwas-hiwas ang tanan sa tuyang imagination. Dahil daw siya maging super typhoon, tabi Migo? Sangunyan po, hababa man ang Hababa ang chance chance, ay very worst case scenario talaga, severe tropical storm. Pero day namang giraray ito pighali. Oo. Nasa kadagatan pa man gani. Mm. Sin takol pa ang mga posibilidad na pwedeng mangyari sa mga masunod na aldaw. Oo. Ang severe tropical typhoon, perang kusog kayo ni? 100? Pag severe. SPS po, po yan nag-range siya severe tropical storm from 89 to 117 kilometer per hour. 89? Yes. 217. May gustiness pa. 117 po. 117. So ang gas, yan. Okay. O di sige, mantabay na lang tabi kita. So asob ining aldaw na ini medyo may dampog, may dae, mauran or etc. Pero sa anong expectation anong expected tang weather condition to sa aga na Webes? Aga po mas magiging madalas. Mas dakol na ang oras niya to na pinalooman dahil nga parani na si Bagyong Upong as in aktibo pa man ining sa tuyang southwest monsoon o habagat. And then bandang Biyernes BP mas grabe. Dakol na oran, mas grabe ang nauman ta dahil nga ni expected na na si Bagyong Upong. Opo. Ay sukom pa lang last na lang tabi James. So uran pong dara kay ni kumusta tabi? Kumusta ang kanya ang dara niyang uran? Medyo dakol ang lauman tang pag-uran lalong-lalo na bandang Ay, nako. Biyernes. Most likely umabot kita sa intense, mga heavy to at times intense. So ano man lang itong mga diit na oras. Pero sundat full or kumbaga consistent niya, mga nasa moderate to at times heavy lang yan. Pero kung mangyayari man siyang bilog na maghapon, siguro po posible talaga itong mga pagbaha kasi mga pagkrasa ay kidaga naman sa kabubuldan. Iyo, pero kumpara kay Nando, kumusta ang dara kaining dara kaining uran? Si Nando kaya siya talagang super typhoon. Kamangaan pa lang ini si Upong So, mas diit po ang oran kaini and then of course, mas maluya ang paros para naman kay Bagyong Nando. I see, okay. Sige Migo, salamaton ha. Salamaton tabi. Mantabay kita kaini sa mga masunod na aldaw nindiro diretso sa paagi kan special broadcast kan DCGB. Thank you, Jim. Ang masunod tang bulletin at siya na alas 11 po nila. 11, alright. Opo. Sige po. Salamaton, Jim. Salamaton tabi. Welcome po, Mabalos. Alright, thank you so much mga tugang Jaime Bordales sa tala ng salagay ng panahon mo niyang pangaldaw. O yan na, as of now, ang forecast tabi kan pag-asa, sana pero kung mag-change direction siya, sana day magtama sa daga, takahirak mangkan sa may parting Visaya, di ba? Sana tumaas siya na duman lang sa kadagatan, pero gari, tumaas ngayon o bumaba, yun na ini. Pangyari sa maabaka. Tumaas man siya o bumaba sa Chief Ramer, tumbok. Apektado ang Bicol region. So, Friday, mga tugang medyo mamatian tadi. Kundi siya mag-slow down. Paminsan ang bagyo, minakaskas. Paminsan, minaluya po ang dalagan kaya. Kaya, nakadepende po yan, mga tugang sa mga iba pang climactic situation sa tuya tabing kadagatan. Pero kung ilingon mo talaga ang satellite image kang pag-asa, medyo ba ko siya dakul ang dara niyang uran, pero pag nag-uuran, tuminamaan ang kibagyo, mga tugang, kung aro ka ng sitwasyon, tabi, talagang may paros, may uran pirme yan, pero bako, tabaka may mga changes pan sa maabot na aldaw. Kaya po, kamong nakantabay ngunyan,
magpuon-puon na po kamo mag-grocery, mag-ready nin mga pagkaon tabi, siniba pa, wala importante, mga G. Pagkapanga G, maghanda. Pagkapanga G, maghanda. Kung maging kung ang forecast kang pag-asa maging severe typhoon. Pag sinabing severe typhoon, 189 to 117 kilometers per hour tabian sa iyang kusog, Iya po, mga G, sa pagkapanga G, maghanda. Buda gari magakaigwa na nga ni mga preventive evacuation gayod sa aga, tangani na ining mga yaon diyan sa mga lahar, flow areas, tabi, mag-ingat po, buda magsunod sa mga otoridad. Ngani po na dahil kita ki problema. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sige daw, Ramatan report. Hali po dyan sa luwas. Lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan. Henry M. sa Morning Hirit. Jim, good morning Jim. Buhian mo. Yes, BP, maray naga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong barayta, makapanghuruhinayang, sa ladukan mga parauma, digdi sa Pulanggi, Libon, Was, aros gabos na mga kawasan tabi, bibi, mga magayunon, an mga panalobo, kan mga paroy, birdihon, nagkahalat na sa nanin 2 hanggang 3 simana, puraber ang harvest time, kana mga paroy, paano hunta ini, sa may maraot na panahon, daing maginibo, habang nagpapahinog-hinog, kan mga bunga kaini, iyo man na ang pag-abo o dangadang kaining tropical depression umpong, maski uran sana, madarapaan mga ini, paano kung may paros pa, talagang sayang, kan pagal, sayang kan gastos, dahilan sa idaimanan mga ini, mapapakinabangan patabi bibi. Dahil pa manin early harvest na pwedeng mangyari, sa nasa flowering stage pa sana, mantang iba, yun ang ani naghahalat na sa nakit tulong simana. Aniho na. Aniho na, pero dahil pa man pwedeng anihon early harvest tama. Tama. Ano manan makuha mo ka na mantang ibang crops, gulayon, prutas, ito, pwede pa ito. May pa-harvest tulos. Sabi ni Mayor Attorney MacGregor Saison, ay sinagibo kaso hapon ang First Municipal Disaster Risk Management in Full Council meeting. Iyo inisintro sa mga paghahanda na pagkahururunan kana mga membros kani and susog sa alkalde ngunya na paaboton an bagyo, talagang kaipuhan na maghanda sa pagsabing an gigibo na diskarte kana lokal na gobyerno preemptive evacuation tabi bibi. Puraber an magdidepende sinda sa pinapaluwas na forecast kana pag-asa, dahil sinda mapainot sa uran. Kung mga uran na, paano pa mag-rescue o magpa-evacuar kung pinagbabaraha na ang mga lulaying areas digdi sa Banuan Kanlibon, bata nahaluan na ini kay landslide prone na nagkapirang barangay, halo na ang barangay Burabod tabi bibi na may experience na last year kan bagyong Christy na nagkolapso Bulod. Iyo. So ngunyan, actualmente ang lokal na gobyerno handaan nawaraan signal kan supply kan kuryente, apektado kan ni sa mga signal kan na mga komunikasyon bata hararayo bagaan mga barangay digdi sa Libon. Ang ginibo ni Mayor Gregor Saison, nagdesignar siya nin mga focal person, point man, para duman sa mga barangay na pinagbabaha, para duman sa mga barangay na may landslide, and ito ang mapaabot kay mga informasyon digdi sa Central Command kan monitoring system, command center,
sa munisipyo kung saan 24/7 naka-monitor digdi ang alkalde and an MTRRMO ta BBP. Kung ano man ang mga problema, at least maaraman tulos and makapag-action tulos ang lokal na gobyerno. So magbabantay na ang mga ini sa ining mga forecast na pinapuluwas ka na pag-asa and magdidepende ang aksyon, preparasyon kana lokal na gobyerno kan Libon sa mga pinapaluwas na advisory kana pag-asa. Naiko. So, Okay. iyon na inita BBP haros ang pigtututukan baga niya to Libon sana uwas tama. and Piuduran pero ngunya nadugangan taso ginobatan sa pa sa babantayan na niya to dahilan nga ni kanima na nasa pamitisan kan bulkang mayunan plus flood and pigaan daman. Yan sa Okay. PPP ang sa tuyang sumada kan sa tuyang mga pagtugaygay kasuhabon sa mga preparasyones kan mga lokal na gobyerno sa mga lugares na peligroso sa panahon na igwanin bagyo dito sa tuyang kapalibutan. Okay. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, Jimmy Nasalita, DCGV News. Salamat, Jimmy. Ang report ni Jimmy powered by PYZ Enterprises. Nako, ingat-ingat po kita ha. Medyo delikado pong sitwasyon tango niya. Ha? Aramon tapan mga headline. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning Mainit hirit. man sa mga pasabog kasahapon sa House sa Senado kang Pilipinas. Mainit mga tugang ang mga naging ururon sa Committee on Blue Ribbon Committee na pinanginutan ni Senador Ping Lacson. Sige daw, good morning pa rin Mar, buhian mo. Good morning, BB. Good morning sa mga tamantabay. Headline ko niyan, House Committee on Appropriations, sinapurbaran na sa committee level. Ang sobra sa 6.7 trillion pesos sa national budget para sa 2026. Nagkabirang oras na naman, tinukar naman ini pinunang karon sa plenaryo kan Kamara. Representative Saldico, makusog na kinontestar ang mga sahot sa iya may kinaraman sa manomaliyang flood control projects. Base sa mga ibinulgar sa Senate Blue Ribbon Committee hearing katuwapon. Congressman Saldico, baka daw gibo na fall guy sa flood control anomaly sigun man kay Cavite 4th District Tico Barsaga. Pahayag ni dating DPWH Engineer Henry Alcantara, isa sa irarom sa evaluasyon kan Department of Justice. Sherry Garapil, formal nang pigdeklarar bilang bagong House Secretary General. Pagbalik kanina abas na kwarta dapat gibuon na kondisyon sa gustong maging state witness. Pagtukar sa plenaryo kang Kamara sa propestong 2026 national budget, tinuna na. Mantang NBI, kakasuhan in bribery as in malversation of public funds, sina Senador Villanueva, Estrada, Congressman Ko as in iba pa. Congressman Abalos, no comment ko na sa ethics complaint na pigsumitir kontra kay Representative Ko as in kay Representative Barzaga. Mga lakdang may kinaraman kay Congressman Ko, pinag-urunan o kaya pag-urunan kan mga leaders kang Kamara de Representantes. Mayor's Group, as in ICI, nagbiyo ng sa kontra sa anomalya sa infrastructure projects. Mantang siniguro kang PNP na makakasuhan ang mga nadakop na mga suspetsado sa riot sa ginibong hero protesta ka nag-aging Domingo. Alright, so far BB, ang mga headlines yun na pagkaga so dyan ka PYC Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orsa, Tigam City, basta radyo, i-PYC ninyo, and 24/7 konektado kung mga maski na yung load. From your place, ini po si Mardila. Good morning. Thank you pa rin Mar sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Yan po ang mga pasabog sa lado nasyonal. Kita digdi sa probinsya, mga taga-sangga sa nagit, mga taga-resibe sa nagita, kan mga pangyayari duman. Alright, sige. Di aramon tanawan mga dagdag na kaaraman sa morning hearing. Paningit sa morning hirit. Aramon tanaw ang latest na istorya. Paningit sa morning hirit. Kaya ba po ang mutya sa umaga? Tama, ano di ako nakaisip kay Kiko ang kay Shara? Mutya sa umaga.
Kay ba si Shara. Shari ang nasa ngimot ko na. Ako midbid. Ay, ikaw pala ako midbid na Sharina. Inaanak ko sa kasal. Si Attorney Sharina Robles. Yeah. Ate Sha, good morning, Ate Sha. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Alam daw nindo na ang numero 17 ang pigtuturing na malas na numero sa nasyon kan Italia. Talaga? Kung sa Pilipinas, Friday the 13th ang minsan kinakatakutan. Ako 18. Sa Italia, Friday the 17th naman. Basado sa artikulo kan Totco, ang number 17 o ang Roman numeral XVII, pag binaliktad ini, mabibilog ang word na vixi na ang ibig sabihin sa Latin I have lived, nagarisimbolo nin tapos na ang buhay ko. Kaya sa nasyon kan Italia, malas para sa inda ang numerong ini. Kung sa indawa sa mga hotel, ang warang room number 17, may mga eroplano man na warang row 17, magin sa mga kasalo special events. Piga preventaran ang petsang may 17. Kaya mga ka-GB, kung may Italian friend ka, huwag ka makipag-date sa petsang may number 17. Baka isipon nindang malas ang dara mo. Yan po, VP ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw nin Miyerkules. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Pero ako, Chief Ramir, thank you siya. Ako, Chief Ramir, ang paborito kong numero, 18. Tama. 18. Diba? Pag may kahurong, kahaputon mo tulos, parang edad mo, 18 po. 17 na. 17 pala malas sa'yo. Kasi 13, di ba? Yun na yan. Basta ako nang God, paborito ko, 18. Pag tuwi na ba sa 18, mas... ano, Chief Ramir? Pero ang edad mo, ay, 18 po. Ah, okay. Okay. Yan po, nagandar naman. So, kapilyo ang tango niya na pagkaaga na naman. Bata may maraot na panahon. Okay, text na po ang mga birthday greetings. Papasadahan tayo pagkatapos. Heading mo na. Pagkatapos kang report ni Joshua Bino. Paningit sa morning hirit. Alam mo tanawan mga dagdag na istorya in the morning. 7:60, 7 bago mag alas 6, 7 before 6 in the city. DCGP, Baretang Bareta. Joshua, good morning. Buhian mo. Yes, BB, good morning. Ano paborito mong numero? 13. 13? Nata? Birthday? Yeah. Birthday niya? Opo. 13 ang birthday niya? Maray ako maski anong aldaw, swerte ang dara ko. Anong bulan ang birthday niya? Ang kanya 13 ano? Mayo. May 13? Arin itong sunag-birthday dagdag niya tong barat. Okay, sige, padala. May pigramdum lang kaya ako eh. Sige, ta-recall ko. Sa aga. Tandaan ko May pigramdum kaya ako eh. Amarin, tulos ako naman ka. May 13 pala ito eh. Opo. May 13 pala? Opo. Oh, okay. Sige. Hi, May. Si May ito? Opo. Okay. Para malibak? Ano? Para malibak? Nagmamana ka talaga sa kuya. Siyempre. Nagmamana ka. Panigar-nigar sana. Panigar-nigar ang bahay. Okay, sige, go. Yes, BB Henry. Araw kaining may paabot na raot nin panahon. An pinakakaipuan gibuhon kan publiko. Iyo BB Henry an magkakanigong preparasyon sa seminar na pinag-atenderan niya to kasuod ma na ipinapod kan Department of Agriculture o DA Bicol asin kan Philippine Agriculture Journalists Bicol Incorporated na pag-araman niya to BP Henry sa pagdangog sa mga matitibay na mga speaker na nangyayari ang disaster o kaya ang pagkadistroso ng mga propriedad
as in dipisil buhay o kaya pagkadistroso ni na buhay tabi BP Henry, duman sa mga lugar na pigkonsiderar ang terminong piggamit sitting duck o itong pagtitamaanin kalamidad, nagkikirigkigan. Sa madaling sabi tabi BP Henry, kulang so sa indang naging preparasyon. Kung kayaan na kinakaipuhan, talagang amay pa, makapag-preparar naman kita tabi BP Henry, at least mabawas-bawasan lamang ang pwedeng maging epekto kana pwedeng umagi na raot ni na panahon. Lalong-lalo pa na ang Pilipinas palang tabi BP Henry, sa bilog na mundo, number 1 pag-abot sa risk index dahil sa kadakulan ng mga pwedeng umagi sa tuyang mga kalamidad, siring kan bagyo, pagputok ng bulkan, linog asin na iba pa. Kung kayaan saro sa pinakapinagtatawan doon tabi BP Henry, iyo ang magkakanigong pagpreparar. Ipa siguro tabi BP Henry. Kasuod ma, nakauron man niya to si Madam Lovelia Guarin, ang tagapagtaram kan Department of Agriculture Bicol, dahil ang siyempre sinda BP Henry na handal man kapag may arog kay ning maaging kalamidad halimbawa bagyo, numero 1 naapektaran iyo ang sektor kan agrikultura. Kung kaya kasuod ma, dahil nga ni isa aktibidad si Regional Director Rodel Tornilla, dahil ta nasa pag-atindir na inin magkakanigong mga meeting, kaibaan mga top officials kan Department of Agriculture para paggurunan ang magkakanigong preparasyon para mabuwasan ang epekto kan kalamidad sa sektor kan agrikultura. Ngunyan tabi BP Henry sigun kay Madam Lovelia Guarin, may mga abiso na sindang pinagpaluwas na sa mga produkto agrikultural, paroy, mais, gugulayon, asin iba pa, na pwede ng anihon, pwede nang mag-early harvest ang mga parauma. Bati ko na palang BP Henry, halimbawa sa paroy, pinaglalauman ang pag-harvest September to October, kundi kay puwan ng anihon nin mas amay, dahil ta sa maaging ini na si tropical cyclone na si Obong. O na kaya kasuod ma, sigun kay Madam Lovelia Guarin, inaktibar naman indaan sa indang DRR Command Center para marikas man sindang makapagtaonin interbensyon as in action sa mga pwedeng kaampangon na problema kan mga paraoma digdi sa Bicol Region. Sigun kay Guarin, preparado naman ang mga buffer stock kan sa indang ahensya sa kung halimbawa man may maapektaran na mga pananom, at least madali lamang na makapag-sustenir ang sa indang ahensya. Kaya sa ngunyan, tabi BP Henry, na abiso, magprepara na kita, asin sa mga paraoma na may pwede ng anihon, anihon na, tanghali, mapakinabangan lamang tabi BP, bago umagi ang bagyong si Obong. Okay. Yan, BP Henry, ang dagdag niya itong istorya, makahirap pa ng sitwasyon kan Barangay San Roque, digdi sa Legazpi. Nata. Maski rin nag-uuran, may nakitipo na tubig duman sa may atubangan kan simbahan. So nag-overflow dyan sa loob? Oo. So pigreklamo ba ang kang inot sa tuya? Kaya lang dahil man na solusyonan ta. Ang problema pa lang, so sa Macabalo River, so kan mismo, pag nag-high tide, binabalik, tapos dahil man nahiro na so gate, gano'n? Floodgate? Floodgate baga dyan? Kaya palang flooded gates? Ilagyan mo niya na aga. Iyo. Kasunod mo, BP, matubig. Dapat kayo, sa saraduhan yan, pag may high tide, ikaw closed ang gate. Kasunod mo, matubig. Dahil naman nahiro, tataklao na. Takla na, siyempre. Dagat baga ang kalaban dyan, makatakla. Yeah. Kasunod mo, matubig. Ngunyan, medyo kulpaan na, diit na sana. Pero ang problema, so parong... Ta na nga ni. Parang ang problema o garing... Haling tibo baga kayaan. Sorry po sa mamahaw ha. Haling tibo yan eh. Okay. Siyempre na-stack depende sa tubig. Anyway, yan ang dagdag na storya asin sitwasyon sa palibot sa pag-recruit ng niya na pagkaagakan mobile unit with boy Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa Aluan. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning.
Good morning kay Madam Mabel Meneses. Bata ngayon, so tinanom ko, madali na ko ta pag-arani anihon. O, na problema si Madam Mabel. O, bata ang tinanom niya mga magayunon. Dahil pa lamang mapakinabangan sa mga bunga. Baysa na Madam Mabel. At anyway, harababa man na tinanaw mo. Pero pag inagan ang giparos, talagang malupog yan. Malulupog yan. Sabi ni Pading Ray, ang mayaman ay nagpapakapagod sa pag-impok ng kayamanan. At ang kanyang pamamahinga ay sa pag-aaliw. Ang maralita ay nagpapakapagod sa kanyang pangangailangan. Kung mamahinga ay naghihikaos. Sirach 31:3-4. Yan. Sige pa de. Totoo na. Nakalampas pa di sa imong ko na. Sa imong rawit-awit. O anyway. Dahil lang tama break kita. Ay, sandali. Nata inita. Wala pala so. Ay. Dahil lang po. Sorry po sa baka may nag-upload tabi sa number ta. 0966-203-0034. Madali lang ta. Naka-close pala. Nalubat masyado eh. Nalubat masyado ang satuya tabing public phone nasa indong piga-apudan. Good morning, Henry M. Good morning, Sir Henry M. Ika po yung nakita ko kahapon sa Gamboa. Opo, ako po yun. So, pababa da. Okay, ako po yun. Nagtalo kami doon sa likod kung ikaw nga yon. Chinek na din na sa Facebook. Oo nga, ikaw nga. Sige po, salamat ha. Kasapon kayo kami sa Gamboa Orchard. May ipagatidirang kaming seminar tabi regarding sa ito. So, pag-report ni Joshua. Tabi dyan. Good morning, Ihadong Tam. Ninong Magarima Emergency Broadcast ka na. Iyo po, Ihado, siguro sa Friday night Friday night, 24 hours kita. Yan ang whole Friday yan. 24 oras kita kayan. Hanggang po Sabado, para antabayan ng tapuyan si Upong, nasalbatan ng iyan. Na paparani po digdi sa Bicol region. Kaya expected po yan Friday, 24/7 po ang DCGB. Good morning kay Edgar Cortesa, Kansanabon, Daraga Albay, nagpamahaw kay Pansit Canton ngunya na pagkaaga. Sige po. Good morning, ang diameter kan Bagyo. Ay, di ko nahapot. Later tabi Later, taharayo pa kaya? Tropical, depression, tropical storm siya ngunyan. Arayo pa siya, may posibilidad siyang magdakula o may posibilidad po siya na mag-shrink. Depende po sa sitwasyon habang paparayo pa. Ano pong expected sa Friday? Mga 2 p.m. daw. Base po naman sa informasyon. Pwedeng makaabot sa Bicol region. Kung bako guilty ang sa diri, umpangon ang mga okay. Sige. Good morning. Daikap tabi. Okay. Daikap tabi migo sa Legazpi. Good morning tabi. Severe storm. Ito na. Okay na. Thank you sa texter natin. Alright. Wala na. Yung mga mayroon pa. May mga birthday. Po. Okay. Yung mga birthday greetings natin. Tabi Tama Bareta na kita. Hello? Hello. Yes. Good morning. Opo. Opisina de gobyerno sa aga. Mag-update. Aday pa man, wala pa yan. Alingon ta ko ng advisory ni Governor Rosal. Ilingon ta. Tama rin. Sa gagaro day pa man, pero Friday and medyo sa tuya Friday. Friday. Okay. Sige migo, salamaton tabi. Alright. So maganda po kita Friday. Expected tabi. Kung day magbagong direksyon niya, expected yan between Albay and Catanduanes, ang agihan tabi kan sentro, mga tugang kan Bagyo. Ingat-ingat kita. Pero sabi ko nga ni mga G, pagkapangaji, mga tugang, pagkapangaji tabi, maghanda. Yan ang importante. Ang sa tuya tabing numero na pwede po nito akong makauron pag ako nasa on the air, 0966-203-0034. 0966-203-0034. Buda tabi ang saro pa sa smart 0928-777-5548. Yan po ang sa kuyang numero. Pasensya na po, tadi ako nagisimbag sa iba kong numero tabi pag na po naka-phone box ako. Takadakol ka may nagaparaapod sa ko kan sarong simana. Pagsimbag ako Chief Ramer, sabi niya, nandiyan po si Rose. Nanya ko, hindi po ito. Kay Rosto?
Sa kamaga, kang inot pigahanap sa ko, Cheryl. Kang inot, Rodi. Ang pigahanap sa kuya. Siguro ining sarong number ko na personal na nakakwantabi sa Globe, naka-assign ini sa ibang tao, ang duda ko eh. Tinawsak na itaw sa kuya, kay araw ka. Kaya po, pasensya na po, di ako nagsimbag tabi pag di naka-phone box sa kuya. Ngunyan, uni po ang number na pinindong i-text, tabi 0928-777-5548, 0966-203-0034. Okay? Unless po na mag-text muna po kamo para makauro nindo ako sa iba ko tabing numero. Tang numero ko tabi actually, 14. 14. Nakakaisip po nagkaperasan na pong mga tao. Naharani sa puso ko. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog
kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:11 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, pagluwas o eksportasyon nin aggregate salbay pasiring sa ibang mga lugar sa luwas kan Bicol para mientras sa sinuspender kan gobyerno provincial. Peace and Ride Rally for Chains Motorcade gigibuhon kan Diocese of Legazpi sa September 27. House Committee on Appropriations sinapurbaran na sa committee level ang sobra sa 6.7 trillion pesos national budget para sa 2026. Representative Saldico makusog na kinontistar ang sahot sa iya may kinaraman sa manumaliyang flood control projects sa ibang nasyon. Nagkaperang eroperto sa Europa na biktima nin ransomware. Business News, Croatia nagbukas din 435 na trabaho para sa mga Pinoy sigon sa Department of Migrant Workers. Sa health news tayo, 7 hanggang 10 na mga tawong nabubuhay na may hypertension dahil kayang kontrolon sigon sa mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Suspendido po ang pagluwas nin baybay. Asin iba pang aggregate sa Bicol Region magpoon kan September 23 sagod Nobyembre 3 ngunyan na taon. Sa Executive Order Number 35 Series of 2025, ipinagmando ni Albay Governor Noel Rosal ang temporary suspension kan pag-export nin quarry material sa luwas kan rehiyon. Sa pagkasabing gulpe ang nadiskubre ng mga illegal quarry operations mantang delikado man ang extraction. Sinabi ni Rosal na ang importante sa laog kan Bicol, bukas ang supply kan probinsya alagad dahil pwede sa nang iluwas iyo ang stock mantang mahigpit pang pigpabawal ang extraction. Matatandaan na sobra sa 70 na quarry sites ang ipinirarom sa inspection ka nakaaging aldaw. Siniguro man ni Governor Rosal ang paghali kang suspension kan extraction sa oras na maklear as in safe na ang lugar mantang ang mga na-revoke na quarry permit dahil mo na pwede mantang pigapairarom sa rehabilitasyon. Gigibuhon kan Diocese of Legazpi and Peace Ride and Rally for Chains Motorcade sa Sabado, September 27 ngunyan puon na alas 7 nin aga. Basado sa pinaluwas na abiso kan Diocese sa sendang official Facebook page, ang Assembleya mapuon sa Draga Church, Our Lady of the Gate Parish, asin ang rota maagi Santo Domingo Parish, sa Santo Domingo, St. John Nepomucene Parish sa Bunga, Bakakay, malilipot sa Hampangkan PNP, sa San Vicente New Road, Tabaco City, Tuburan, JBD Provincial Hospital, asin ginubatan sa may Marshal Oranyola School. Gigibon man ang misa asin rally sa grounds kan St. John the Baptist Parish sa Kamalig Albay, mantang papamayuhan ni Most Reverend Joel Bailon ang banal na misa. Sigon sa diocese ang aktibidad para sa pangapudan and accountability, transparency at sinlaban sa korupsyon. Ang mga maabot na magpartisipar magsulong nin puting bado.
magdara ng placard na may slogan, banner sa mga behikulo asin puting ribbon para sa mga kotse asin motorsiklo. Para man sa mga day maka-atender kan motorcade, pwede man na magdiretso sa misa asin rally sa venue sa Kamalig, Albay. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, mga barangay na ideklara ng drug cleared sa probinsya Canalbay na dugangan pa sigon sa Philippine Drug Enforcement Agency. Angel Mustasa sa report. Angel? Mientras tanto, mga tugang rescue operation sa taho kan pagkusugan bagyo, day gigibuhon kan Bureau of Fire Protection. Detalye kay Karen Ala. Daing rescue operation na mangyayari sa kasagsagan kaining bagyong upong, lalo kung ini magdaralan ng makusok na puso asin delikadong paglangkaw ling tubig baha. Sa inibong PTRRMC emergency meeting, ipigtuon ni Fire Superintendent Jerickson Miracle DSP Albay na daing sisay man na mga response team hali sa Bureau of Fire Protection ang papagbaluon na mag-rescue sa kasagsagan kan kusog kan bagyo sa pagsabing ang kaligtasan man kan mga ma-responder kaipuan man na i-prioridad sa tahaw kan kalamidad. Mantang sinabi kaini na bako asin pagkatapos sa nakan bagyo ang pag-responder kaini sa mga maapektaran kung kaya pipag-abisuhan na kan nasabing tropa na magsunod sa gobyerno provincial kan Albay asin sa mga local chief executive kung may pipautod ng evacuation sa mga delikadong lugar asin mag-evacuar na habang day pa nagpupun ang bagyo dahil ta daing pag-rescue nagigibuon ang mga ini sa mas kisisay na nasa delinquente na sa tahaw kan bagyo. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, resolusyon kan sangko ni ang panlunsod, baliwala kan ibang eskwelahan. Aramontado kung ano yan sa report ni Al Armario. Pig babaliwala sa nakanibang eskwelahan asin malls digdi sa Legazpi. Napangapudan kan gobyerno lokal na magbugtak man sindanin sa diring loading and unloading area para day makaulang masyado sa traffic. Sinabi ni City Councilor Alex Hao na 2022 pa igwa na siya ng resolusyon kay ni alagad sa Godngonyan dahil manini nagmamaterialize. Kasood ma, si City Councilor Attorney Butch Lucila nagpasargiraray ng resolusyon na nakikioron sa mga eskwelahan, sharing kan Bicol University, Divine Award College, San Agnes Academy, University of Santo Tomas, sa sinibabang eskwelahan na magbugtak sindanin loading and unloading bay sa saindang sadiring lugar para dahil makaulang masyado sa traffic sa highway. Aprobine kan sanggunian panglunsod, alagad diraray na pag-uronan sa Traffic Consultative Council kasabay ang mga concern na eskwelahan, DepEd, CHED, PSO, PNP, at sinipapang concern para mag-materialize ang resolusyon sa sanggunian na konminsan bipinangugan sana kan mga concern. Al Armario, DCGB. Mientras tanto, balikan ta ang report ni Angel. Okay na tabi, Chief Ramir. Mustasa, hali po dyan sa luwas. Nadugangan pa ng tulong barangay halis sa probinsya kan Albay at naideklara na drug cleared sa Regional Oversight Committee ang Barangay Drug Clearing Program Bicol. Ini ang informasyon na ipigtaw sa DCGB News ni PDI Albay Provincial Officer Noe Brigel matapos nagibuhon ang pagtaripon kan komitiba sa Legazpi City kasungapon kung saan kaibahan sa mga naideklara ng drug cleared ang Barangay Bay at Kana Ligao City, Barangay Santo Niño sa Santo Domingo at yung Barangay Buktong naman sa Rapu-Rapu Albay. Mientras sa 95 barangay naman sa probinsya ang natawan ng Certificate of No Active Drug Personalities. Sinabi ni Brigel na sa presente na sa 96.16% na kan mga drug-affected barangay sa Albay ang nahihawas na sa influensya kan illegal na droga mantang iingawahon nila na mauubos naman ang natadang 3.48% mga barangay na maideklarar na drug cleared. Maragdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB. Mga tugang, iba pa niya itong mga bareta, biktima kan nagabang bulod
sa barangay Burabod kan Libon hanggang ngunyan wala pa maanin dahil paso na itao. Wala pa man supromate sa dao kang provincial government na permanent relocation site. Jimmy Nazalita sa report. Nagpadaranin na barangay resolution ang barangay Burabod sa pamamayon ni Kapitan Erwin Perez kung saan nagpapatabang sa Sangguniang Bayan kan Libon sa pamamayo ni Vice Mayor Atty. Janero Saclag na kung po pwede maipaabot kay Gobernador Noel Rosal na sa mga biktima kan collapse kan Burabod Mountain sa Libon kanakaging taon after Bagyong Christine dahil pa man nagkakatarawanan nin permanent relocation site. Panahon ni former Governor Glendaong Bungao, may initial took na entry ang provincial government as in barangay na ansabi tatabangan kan provincial government ang mga apektadong mga residentes kan Burabod para makapag-purchase nin looting tutuglukan nin permanent resettlement site sa mga nagkawararan nin mga istaran. Kailan sa nagkatarabuna na an sa indang mga harong sa pamitisan kan ruminampahog na bulod. Uminagi ang mga aldaw hanggang sa ngunyan bago na ang Gobernador kan Albay maipaisi lamang ini kay Gobernador Noel Rosal nan problemang ini kan mga taga-barangay Burabod man tinido man giraray na problema hanggang sa ngunyan bata may paabuto na naman na maraot ka na panahon ay nasinda masururok asado digdi sa mga opisyales sa pagsabing hanggang sa ngunyan dahil pa man ay kukulukar ni tamang istaran ang mga biktima kan landslide. Ang ginibukan Sangguniang Bayan sa pamamayon ni Vice Mayor Atty. Janero Saclag nagpasarman in separadong resolusyon in support sa kagadan kan na barangay at probine kaso hapon sa regular na sesyon kan Sangguniang Bayan as in posible next week makakantos na ini sa opisina ni Gobernador Noel Rosal. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nazalita, DCGB News. Mga tugang klase sa gabos na level asin kolehiyo sa Bicol University asynchronous mo na ngunya na daw. Mantang pagpuon sa aga, suspendido ini dahil sa pagrani ni Umpong. Joshua Bino sa report. Dahil sa posibleng raot nin panahon na pwedeng darahon ni Bagyong Upong, nagpalawas naman in advisory ang Bicol University sa bahagi kan Office Memorandum Number 339 Series of 2025 kung saan bilang pagkumple sa buot ini sa rekomendasyon kan University Disaster Risk Reduction and Management Committee. Susog sa advisory ang mga klase sa gabos na level asin kolehiyo kan Bicol University. Iyo ang malipat mo na sa online asynchronous mode. Ngunya na aldaw nin Miyerkules, September 24, 2025. Ini tangani ng matawan ng supisyenteng panahon asin oras ang mga estudyante na makapagbiyahe pauli sa sendang kanya-kanyang probinsya asin man residensya. Mientras tanto sa aga na Webes, September 25, 2025, suspendido na talaga until further notice ang klase sa parehong face-to-face asin man online. Mientras tanto, ang suspension kan na trabaho sa nasabi ng universidad, iyon ay anunsyer na sana sa depende man sa opisyal na deklarasyon kan Provincial Government of Albay. Mientras tanto, ang mga university personnel kan Bicol University, iyon pinag-abisuan naman na isecure na ang mga classroom, ang mga opisina, mga official document, mga ekipahe asin iba pang mga resources kan universidad. Tangani nang mabawasan ang potensyal na magkadaranyaran ini kan pagrani asin raot nin panahon na dadarahon ni Bagyong Upong. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. 6:25 oras po sa Pilipinas. Magbabalik ang GB News Express. Makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express.
Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CPF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at second floor, room 208, PPLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, inaprobaran po kan House Committee on Appropriations kasuhapon sa committee level ang propostong 6.793 trillion pesos sa national budget para sa taon 2026 matapos ang 37 alaw na deliberasyon sa level kan committee. Inako kan committee ang mga amendment as na isinusulong kan subcommittee kung saan 255 billion pesos halis sa original na alokasyon kan Department of Public Works and Highways o DPWH ang para sa flood control projects
Mantang ibinalyo pasiring sa mga programa kang edukasyon, salud as in social services. Sigon kay House Appropriations Panel Chair as in Nueva Ecija Representative Micaela Angela Swansing, ngunya na taon ipinautob ang mahiwasa na reforma sa proseso kan pagpasanin budget tanganing isulong ang transparency as in maibitaran ang controversial na insertions na nangyari kanakaaging taon. Dati, ang mga amyenda pigpoproseso kan sarong bako transparent na small committee na kumpuesto nin pili na mga kongresista. Sigon kay Swansing, piglaoman na maapurbaran sa ikadawang pagbasa ang propestong budget bago matapos ang Septyembre as in maabot sa ikatulong pagbasa sa pagbuelta kang sesyon sa Nobyembre. May 10 aldaw ang legislador para ipasar ang budget bill bago mangkatalaan na adjournment kang Kongreso sa maabot na Oktubre 3 para sa lungbulan na recess. Mabuelta ang sesyon kang Kongreso sa Nobyembre 9. Pinahimutikan po ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co ang mga sahot kontra sa iya sa pagdangog kan Senado kasudma. Sigon kay Ko, ani pinahayag na pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee kay may kinaaraman sa investigasyon sa mga flood control projects daing basihan. I reserve my right to respond to these allegations at a proper time before the proper forum. Dagdag pa ni Ko. Reaksyon ni Nico matapos imbuelto siya ni Henry Alcantara, Bryce Hernandez and JP Mendoza, mga dating opisyal kan DPWH Bulacan 1st District Engineering Office na si Ko ang nakaresibi asin pigpapadarahan alegado nin kickback. Ipinahayag po ni Cavite 4th District Representative Kiko Barsaga na kung magiging House Speaker siya, inot nang gigibuhon iyo ang pag-investigar sa dating leader kan Kamara na si Martin Romualdez. Pero sinabi ni Barsaga na bako sana si Romualdez ang sayang papaimbestigaran sa posibleng koneksyon sa flood control anomalies kundi magin ang Deputy Speaker kay ni. Nagtutubod man siyang baka gibuhon na full guy sa Bicol Party List Representative Ko. Medyo difficile ini dahil siya ibabasol ang flood control projects pero naglaom siyang kung magkakaigwanin sufisyenteng numero mainvestigaran sinda Martin Romualdez. Dinara po sa Department of Justice o DOJ si dating DPWH District Engineer Henry Alcantara kasunod ini kan pag-aprobar kan Senate Blue Ribbon Committee sa kahagadan ni Secretary Boyeng Rimulya na pairarom si Alcantara sa evaluation matapos siyang magbiklad kan sinumpa na pahayag asin gabat kan sa iyang testimonya. Sigon kay Rimulya, importanteng may isang tulos ini sa DOJ tanganing makapagsumiter tulos inda nin kaso laban sa nasabing personalidad lalo na sa mga may supisyenteng ebidensya. Kaibahan si Rimulya, iniskortan si Alcantara kan mga empleyado kang Witness Protection Program, Intelligence Service Operations Group. May nagkaperang oras na ang DOJ para sa evaluation kang pahayag ni Alcantara asin ibinalik tulos sa Senado matapos ang pangudto tanganing ipairaro man sa paghapot kan mga senador sa nagpapadagos na Senate Blue Ribbon Committee hearing. Formal nang pigdeklarar bilang bagong House Secretary General si dating Manila Economic and Cultural Office o MECO Chairperson and Resident Representative Chiloy Garafil. Ini matapos alidahan si dating House Secretary General Reginald Velasco kasunod man kan paglimiter sa pwesto ni Leyte Representative Martin Romualdez bilang House Speaker. Si House Speaker Faustino D. ang nangingenot sa oath-taking ni Garafil na sinunportahan kan mga kongresista, partikular na si House Majority Leader Sandro Marcos as in Deputy Speaker Janet Garin. Apera kay Velasco, sinalidahan man si dating House Sergeant at Arms Napoleon Taas sa katauhan ni retired Brigadier General Ferdinand Melchor de la Cruz. Nagalaom ang liderato kan Kamara na makipagtamangan si Garafil as in de la Cruz sa irarom kan pamamayo ni Speaker D. Tinakwanin doon ni Senador Bam Aquino na ang pag-uli kan hinabas na pondo kan nasyon dapat maging kondisyon sa mga individual na gustong magsairarom sa Witness Protection Program o nagmamaot na state witness. Sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee sa manaliyang flood control projects, hinapot ni Aquino ang Department of Justice kung ang pagbalik ang hinabas na pondo pwedeng gibo na kondisyon para makalaog sa nasabing programa. Piglinaw man ni Justice Secretary Crispin Rimulya na ang pagbalik ang kwarta ay pinag-orden kan korte pero warang nahiling na
Pero para mahiling ang good faith nin sarong testigo, sarong hapot iya na pigatao sa iya. Wara ini sa patakaran pero sarong test kung reliable ang witness o bako. Alas 6:35 oras po sa Pilipinas. Mabalik ang bareta. Pagkalipas lang po, Kenny. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! GB News Express. GB News Express.
Padagos kitangon yan mga tugang sa mga bareta. Nabiktima po din ransomware ang panginot na aeropuerto sa United Kingdom, Germany as in Belgium. Ini ang naglunga sa investigasyon na ginibok ang European Union Agency Cybersecurity. Daiman pinagunambitan kan ahensya kung sa inanasyon hali ang nasabing nasa likod kan cyber attacks. Kung pa kang Biyernes, nagkaperang biyahe sa mga darakulang aeropuerto sa Europa ang naka-experience ng problema sa sendang automated check-in tickets o system. Opera kan naibalik na sa normal ang flights. May nagkaperang flight man giraray sa Berlin, Brandenburg Airport ang nagkaigwan ng problema sa sendang check-in systems. Inako kan ahensya na sa ngunya na taon sana nakatipon ang mga nasa likod kan ransomware nin maabot sa $238 billion. Obheto kan ransomware na kuahon ang sistema kan computer asin ipatubos kan mga hackers ni nagkaperang milyon ang kantidad para maibalik ini. Bareta mga tugang sa negosyo sa Pilipinas. Business News. Business News. Inanunsyo po kan Department of Migrant Workers sa DMW na may 435 na job opening sa Croatia para sa mga Filipino sa iraram kan government to government o G2G hiring program. Sigon kay DMW Secretary Hans Kakdak, kay bahandigdan 255 na room attendants, 110 na waiters, as in 70 na cooks, magakaigwama nin mga ma-hire sa trabaho nin nansweldo na 276.99 euro sagod sa 1,079.24 euro o kapareho kan 72,500 sagod 69,000 pesos kada bulan. Kay puhan ang mga aplikante na Filipino citizen na may edad nin 18 years old pa itaas, nakapagtapos nin daima baba sa 10 taon na edukasyon, may TESDA NC2 certificate as in physically, as in mentally fit, daiman kay po na work experience pero dapat tatao mag-English. Mantang ang aplikasyon gigibuhon sa online sa DMW portal as in personal na magsumiter nin dokumento sa code September 24, 2025. Ang entrevista o interview para sa mga kwalipikado nakatalaan sa Oktubre 14, 2025 sa Mandaluyong City pa o sigon pa sa DMW. Health News, mga tugang kay Basi News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Magpa-check ng blood pressure regularly. Inanabiso ka mga eksperto matapos magluwa sa bagong World Health Organization o WHO report na may 1.4 bilyon na katao na bubuhay na may hypertension. Sigon sa mga health experts, ang hypertension ay ang number 1 risk factor para sa heart attack as in stroke. Idinagdag ba ang WHO na pwede ning magresulta sa chronic kidney disease as in dementia. Kaya abiso ka mga ini sa publiko na magpa-check ng unyan kan sa indang blood pressure. Ang hypertension, silent pero deadly, sigon pa sa mga eksperto sa salud. Ang pag-check kan BP o blood pressure regularly, pwedeng literal na makapagsalbar kan sa indong buhay. Health News from Newsbase, Mardela, Kaihiba. Mientras tanto, aramon talo ang latest na kamugtakan kang panahon manungod kay bagyong o tropical storm na si Upong. Kay ba si Jaime Bordales sa Pag-asa. Kayo po marahay na aga sa tuyong mga paraan tabay para po sa update sa kamugtakan kan sa tuyong panahon. As in digdis sa panibagong bagyong pigmo-monitor ta sa laog kan sa tuyong area of responsibility. So kasubag nganing alas 4 nin aga, ang sentro kaining si Bagyong Umpong tigkakarkulutang nasa 855 kilometers east kang northeastern Mindanao. So sa ngunyan nagkusog na ini saro na siyang tropical storm category na bagyo. Ang sa iyang maximum sustained winds minaabot na sa 65 kilometers per hour as in pagbugso Panduros o Sogastanes minaabot naman sa 80 kilometers per hour. Ini padagos na naghiraw pa pasiring digdi sa direksyon kan Sulnupan, Timog Sulnupan sa rekas na 20 km per ora. Sa iyang forecast sa masunod na 12 oras, posibleng na sa
east na inig kang Surigao City digdi sa Surigao del Norte. So kung digdi sa Bicol region, wala pa man siyang direktang epekto, pero aktibo pa man gararay ining sa tuyang southwest monsoon o habagat na iyo ang madaraki madampog na kalangitan asin mga pag-uran sa dakulang parte kang Bicol region. So sa ngunyan Wednesday medyo marahay-rahay pa man ang lauman niya itong panahon, padikit-dikit na oras masiirip ang aldaw, pero generally madampog po kita asin may chance sa aking mga pag-uran. So bako pa man ini dara ka ini ni bagyong Ompong, so ang epekto ni Ompong piglalauman ta bandang sa aga pa po iyan asin mas critical pag-abot kang aldaw na Biyernes dahil piglalauman ta na posibleng mag-landfall nga ni o tumama ang sentro kaini di po sa Bicolan. So base sa latest bulletin ta na pinaluwas kasubagong alas 5 na pigtutumbok na kaini ini pong southern part kang Catanduanes as well as ini pong Albay. So padagos po kitang matao i-update sa mga masunod na oras manungod po digdi sa pigmo-monitor tang bagyo. So digdi manggararay sa Bicol region na sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon pinakahababa na sa 24 degrees Celsius asin pinakahalang kao posibleng umabot sa 31 degrees Celsius. So wala pa man kitang nakamanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop ang Bicolan. Lauman sa ang moderato sagkod sa minsan na maalo na kadagatan digdi sa Bicol region, lalo na digdi po sa western side ng Bicol region. So yan lang po ang sa tuyong update para sa kamugtakan kan sa tuyong panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat marhay na aga. Mga tugang sa inyo pong dadangog ang detalye kan mga bareta sa GB News Express. Sino pong lalaking hindi inuumaga? Sa pangaran po kan mga pagiriba sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwa. Sino po ang GB News Express? GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you.
Abangan tuwing first and third Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kompleto at sigurado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Ang mga helang kangatay arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule para po sa lud asin proteksyong kangatay. Ini may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver-Aid. Karon pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa ralo na pag-inom kang Liver-Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo manawara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver-Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Aramon ta daw, si Isay daw ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Mga tugang na sarong empleyado sa sarong opisina ng gobyerno. Nagari ngaya ibang tao ang kaibahan na nagsilibrar kan sa indang Family Day. Baka familyaman ang apod ka ito. Primera di. Familyaman gayo ng apod. Kaya lang second family. Grabe nga. Assuming ka ngayon, oy. Joshua, ano nangyari, Joshua? Uha. Good morning, Bibi. Morning. Good morning sa mga parantabay. May kwan talaga ito, ano? May 13. May 13? Okay. Sige. Okay. Thank you. Okay. Confirm ko lang, pigsurat ko. Pigsurat ko eh. Pigsurat ko lang. Tangani, hindi mo pirminalingawan. Ano hindi ko malingawan? Buda, balay mo makapadaraman akong regalo. Yeah. Diba? Thank you. Ano hindi ko malingawan eh. Taga pag may naaraman pa akong ibang birthday, ma-confirm ko to, Los. Ipagsurat ko naman lugod. Ano? Ipagsurat ko naman lugod. Sinurat ko na. Nakanot na sa cellphone. Suaram ko. Suaram ko. Isurat ko na. Parero. Malisaan tayo. Dahil ako na kumakaraw. Okay, sige, go. Ano nangyari? Sisay daw ini. Na? Empleyado. Nin? Sa sarong opisina di gobyerno. Na? Garo ngaya ibang tao. Ang kaibahan niyang nagselebrar kan kainang Pamilya Day.
Kainan ng iba day. Talaga? Half day, Half day. ang trabaho kan Lunes, Oo. para sa rabay ngayang magkaraon ang pamilya. Okay. Pero ining si Padi, daiman pala nag-uli sa harong. May nakahiling. Ha? Sinakay ni Padi sa auto Tapos? ang sarong office staff. Aha, tapos? Nagduda sa nakahiling. Taang direksyon kan pauli sa harong, dapat pasiring sa tuo. Nagpawala siya? Pero ngayakan sinakay ni Padi si office girl sa likod kan opisina, Oo. ang dalagan kan auto pawala. Pawala? Garo ngaya may ibang kinain si Padi. Maluya? Bakit? Dahil ko kumbinsido. Dapat duman sa inutan minali ko. Pwede man na sa inutan. Buna, pero may wala. Dapat may wala ang part mo. Kung pasiring ka sa walang uli, pumawala ka man pa uli. And then, kuhan reparo. Correct. Sa inutan ka na magliko. Correct. Tama ang sa kuyang suwestyon. Sabi ninda. Tama. Garo. Ha? Tama, garo. Ayun. Tama. Okay. Tama. Ngunyan. Ang problema ugaring, Oo. kinaumagahan, Oo. si Padi, naghambog da sa opisina. Naghambog. Naghambog sa opisina. Nasa pighambog yan. Iba man istorya. Proud gayon. Mara, sabi ni Padi. Ano na? Mara, yun man talaga ngaya pag amay nag-uli sa harong. Ade, Nagpamali siya. Nagpamali siya si Bob. nagkapurupay halo ngaya lamang. Kaiba paan agaw. Sus ko, itatara mo man yan. Kaya ngaya ako, uminuli ngaya ako tulos ki amay. Ala. Di magkinaghapot, inistorya mo. Yung ane, sa isip-isip kan katrabaho. Nagduda, lugod. Sa isip-isip kan katrabahong nakahiling. Oo. Hambog mo yan, oy. Oo. Paguna mong yaday ko nahiling. Oo. Kan pag-urlian ngaya kan iba. Duman ngaya sa may likod kan opisina, sinakay musikwan. Patuo palan. Pawala. Ay, hindi. Yeah. Pawala. Okay. Yabati palan. Ining si Padi Buda si Kwan, haloy na talagang pinagdudurudahan. Buda. Okay. Nataman pati ngaya, na ipagparasakay mo an sa autong office girl naan. Na narong ngaya kaan, walking distance man sana. I'm strong, I'm sure, I'm in control, a lady with a plan. Mga marot ang isip ninda. Para ngaya. Malay mo kung gusto man sana magsakay. Para ngaya narong kaan. Malakaw kiniit, mabayo sa tinampo, harong na. Isus ko mga tao ini. Magarot ka na. Karaot ka mga isip. Ilunod mo pa ngaya sa wala. Di naparayo lugod. Naparayo lugod sa uli. Tapos ngaya, pinamagaan ang istorya mo. Baka nag-ikot gayod. Baka may nakabalandrang auto sa inutan. Diba? Ang estimate ko, nakabalandra sama ng panahon. Baka may truck na nakabalandra sa inutan. Nag-ikot kaya yan. Kaya napahaloy sa balik. Pwede. Ay nako. Tapos ngaya, ang istorya mo pagkaaga, nag-uli ka sa ago mo. Just another woman in love. Gayon. Ano na siya? Kumusta na siya ngunyan? Okay lang. Haraniyon man sana pala. Pinasakay pa na. Haraniyon man sana. Okay. Maluya? Diba nangihalat sa may gituan? Nag-uurang ngayon. Ay, pundan mo. Gusto ka. Nag-uuran ngayon. Damang ngayon sa may gate number 1. Ayun na. Panagkita naman lamang kita kayo ni... Baka madangog kita ni Dudes. Si Dudes baga. Si Dudes. Baka madangog kita ni Dudes. Matara niyo duman sa my college of education. Okay. Sige. Siguro ha. Ayap. Joshua. Goodbye. Bye. Just another fool
You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to Ano yan? touching. May report? Si Premier? With you I'm just another woman in love. Flash report? Pwedeng 7:30. Apunta na kung pwedeng 7:30. 7 o'clock na eh. 7:30 lang. And tremble like a child. Hello, Migo. Hello? Hello, BP. Po. Parang nahiling ka sa raw. Pigman yung muso auto mo. Sumubil ang daradaraw kang inot. Mobil. Nata. Ha? Sumubil ang darago kang inot. May reklamo? Dahil man. Wala man pala. Pasalamat lang ako. Tabako van. Bako van? Oo. Wala man akong van? Pasalamat nga ni ako. Nata. Madudahan kang may malita sa laog. Magkatakutan man kay ang van. Awin sa imo, aram ko taban istoryang yan. Aram ko taban istorya mong yan. Pag pinilyoy naman ako niya na aga ha. Van ba kaso sa kaya di? Magaduda ko niyang pag-van andara mo tapos tinted. Darakulao. All over your face. Puti ay uy, ayun na, okay na. Bye. Puti na ba na sarawayon ini oh. What you make me can't wait. Alas 7 na po, mga tugang. Salamat kung sa inong pagkatabay. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me. Happy birthday daw kay Alfonsus Mateo Lawingco. Birthday ngo niya. Happy birthday. So, aki po ni Ma'am Ansi Lawingco ng DNR. Good morning, Ma'am Ansi. Happy birthday, Alfonsus Mateo Lawingco. Happy birthday. Hali kay Mommy and Daddy. Salamat po. Goodbye. Hindi po ang lalaking hindi inuumaga. Henry M. I love you all. Mabuhay. Horacio Imperata laban sa mga bagyo